Wari tabiriba mayam pumnamakpu liblam iren hairiba channel asigi maikaidagi Yaikurena ikoknona korimjari ngasisu hana thajakraba thabung ahum hairiba ahum suba tangkak puduna lakchari wari asibu thabirakpana Thawandagi iyamba pakuna thabirakpani adudi mayam wari asi amu punna taminarasi Mathangi ayukni numina waton jawra phau pari tumba hawgalamde nungaina adumak isisina tumli mama ingelesu imungi thabak pumba loraba matung macha pari kikada changlaktuna hawdokpirami parisu masagado itik tikpa makai hakamgu wawa chalaga mamitka pangingdaboi tawraga mama ingeleida ima asuknana hawdoraisibu karigino haidi kari leirageba hairei mama ingelesu macha parigi nungsina hairakliba wahai aduda ingele machagi phamungda tapna phamtharaga asumna hairei imagi pari nang ngarang halakte haibaduda leikagi nani nandonsingna mapanda nanga wari sananena lehuriye wa makha taba nangde parina amuk hairei ima ai ngarang kadaida manginoba ai adum yumda halaidudi ware mapanda lehuri hairido loina tanthucho ai ngak tumkhigeba chalo hairuso asi hairaga pari amu phaju subsilaga tumthakhirami mama ingelesu macha parigi wa ngangba haijadaba matau aduda nungsina wa makha taba ngamjate mathantaju pokpanina ingeleina parise aduki matik nungsina kadaida kari soikidra thawai wajai asidaju natana parise mabu pokpa panthauga machakju manai asumna mama ingeleina wakhal khallingai macha parina hairei kaidoragi ma ai tumbaga amata yadrewa chaknaga morona malambane adoima ekhoigi chakpu lorabo chak yam lame mama ingeleina chakpudi ngasaina lorida parina amu kari hensang thongge horen hawtradi aidi charako ima ho hensang budi nangna pamjaba ngakra ama mahi yauna thonge aduga aikhoigi maningda hawba jendem amubido adu ama irole pari mana pamjaba hensang matensing thonge harakpa aduda ngasaina matingado harar taba makai mama ingelida hairei hauni he ima ngasaina hayo uyadro ai isa sengdu ukhige hairaga pari phamungdagi phan launa chongtharaga mapanda thokhirami mama ingelesu dauriso masi angangsidi hairaga mapanda tholai